Абон нӕ алӕвӕрдмӕ фӕуазӕг ӕвзонг зарӕггӕнӕг Зассеты Сослан. Уый фембӕлд фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ. Сывӕллӕттӕ ацы фембӕлды уазӕджы фарстой, цӕмӕн равзӕрста зарӕггӕнӕджы фӕндаг ӕмӕ йӕм зарджытӕ ныффыссыны фӕндон куыд сывзӕры. Сослан алы фарстайӕн дӕр радта бӕстон дзуапп ӕмӕ дыууӕ фарсы дӕр кӕрӕдзийӕ баззадысты райгондӕй. Ӕгас нӕм цу, Сослан! Сымахмӕ. Тынг ӕхсызгон нын у, рӕстӕг нын кӕй ссардтай, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн дӕр, кӕй мӕ фӕхуыдтат уӕ интервьюмӕ. Фембӕлдзынӕ фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? О, ой. Дӕхӕдӕг кӕцы скъолайы ахуыр кодтай? Дыккаг скъола. Омӕ дӕм ныр та фӕуазӕг сты фыццӕгӕм скъоламӕ. Кӕд цӕттӕ дӕ, уӕд табуафси мидӕмӕ нӕм рахиз. Джиоты Эрик, радзур ма нын цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Чыбыртӕй разурджен афтӕ ӕмӕ райгуырдтӕн Хуссар Ирыстоны. Скъола дӕр фӕдӕн ам дыккаг астӕуккаг скъола. Мӕ музыкалон хаххыл куыд асыдтӕн, уый тыххӕй то зӕгъджен афтӕ ӕмӕ мӕ мад мын ӕй зӕрдта бирӕ хатт. Иоз дӕр нырма нӕ ссыдис, мӕ-иу бирӕ сывӕллон куыд вӕййын байдауы, хъазын байдауы, худын байдауы. Мӕнӕн-иу бирӕ хатт уыди, афтӕмӕй мӕ хсӕн сабыр бадт ӕмӕ-иу цыдӕртӕ зарыдтӕн, журын дӕр нӕ зыдтон нырма. Ӕмӕ-иу зарыдтӕн. Зарӕг-иу куы фехъуыстон, уӕд-иу лӕууӕн-иу мын нал уыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ мад мӕ мӕ фыд уый федтой, ӕмӕ ӕртыккаг къласмӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ бакодтой дыккаг музыкалон скъоламӕ. Бацыдтӕн джы эстрадон вокалмӕ. Эстрадон вокалӕй уӕлдайдӕр ма бацыдтӕн гуымсӕгмӕ ӕмӕ фортепианомӕ. Мӕ вокал ахуыргӕнӕг уыди Сиукъаты Тамерлан. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын уымӕн, уый тыххӕй мӕ мӕ фыццаг къахсӕфтӕ райдыдтой уый тыххӕй. Ӕртыккаг къласы уыдтӕн. Мӕ дзурын рӕстмӕ дӕр ма нӕ зыдтон ӕмӕ мын бирӕ бацамыдта. Гыццыл сывӕллонӕй уӕвгӕйӕ тынг бирӕ мын бацамыдта. Бузныг. Гӕбӕраты Алена скъолайы иууыл фылдӕр предмет цы уарзтай ӕмӕ иууыл къаддӕр та? Иууыл фылдӕр уарзтон ирон ӕвзагмӕ литературӕ. Ӕндӕр мӕ зӕрдыл лӕууы хъуыды кӕнын, мӕ ахуыргӕнӕг-иу урок зырдта, мӕ ӕз уже бахъуыды кодтон. Мӕ иу стӕй иннӕ урокмӕ ахуыр кӕнын нал хъуыди, иу сӕттӕ уыдтӕн. Иуыл къаддӕр та математика, скорее всего. Никуы не сӕмбӕрстон. Бузныг. Скъолайы фӕстӕ дӕ ахуыр адарддӕр кодтай музыкалон училищӕйы. Цы хайады ахуыр кодтай ӕмӕ чи уыд дӕ ахуыргӕнӕг? Нӕуи девятый классы фӕстӕмӕ суанг иуӕндӕсӕм классмӕ ӕз нӕ зарыдтӕн. Мӕ хъӕлӕсӕн уыди шефӕхонын байдауынч переходный возраст, ӕмӕ мын зарын нӕ гӕнӕн уыди. Уый тыххӕй мӕ тас уыди, алкӕс певецӕн дӕр усы тас ӕмӕ йӕ хъӕлӕс фесафа. Скъола куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн музыкалон училищемӕ. Махуыргӕнӕг уыдис Гатыгкоты Нина, бацыдтӕн же эстрадон вокалмӕ. Бирӕ хъуыды кодтон, бацыдаин академмӕ, либо эстрадонмӕ, фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ хаста эстрадон вокалмӕ. Махуыргӕнӕг уыди Гатыгкоты Нина, ӕмӕ уымӕн дӕр мӕ зӕгъын фӕнды стыр бузныджы ныхӕстӕ. Уый тыххӕй мӕ усы сыппар азмӕ ссӕдз басамыдта. Сыфӕхонын байдайынч зарыны секреттӕ, куыд хъӕуы техникӕ, зарыны техникӕтӕ. Уыдонӕй мын бирӕ фенчондӕр и ӕмӕ тынг бирӕ базыдтон. Мӕ йын уӕлдайдӕр дӕн стыр бузныг. Бузныг. Сослан, цы карӕй фыссыс зарджытӕ ӕмӕ дӕм куыд сӕвзӕры зарӕг ныффыссыны фӕндон? Зӕгъджын афтӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕцы музыкантӕн дӕр вӕййын байдауы дыууӕ састайӕн уырыссагӕй зӕгъджын, цӕмӕй зарӕг ныффысса. Кӕнӕ йӕ зӕрдӕ тынг райы ӕмӕ тынг, зӕгъӕм, афтӕ уарзондзинадӕй либо тынг шин кӕны. Кӕнӕ тынг ӕвзӕрын куы вӕййын байдауӕд, уӕд мӕнӕ музошы фӕхонын байдайын, чайырсӕн байдау. Бузныг. Хетӕгкаты Марта, дӕ зарджыты дӕ цы фехъусын кӕнын фӕнды адӕмӕн? Мӕнӕн мӕ зарджытӕ сӕ фылдӕр сты лирикон ӕмӕ сымӕджы фӕнды фехъусын кӕнын. Цӕмӕй адӕм кӕрӕдзи ӕмбарой, кӕрӕдзи уарзой. Джиоты Алинӕ, дӕ зарджытӕй дын иуыл ӕввахсдӕр кӕцы у? Йе ныр ӕз афтӕ нӕ зӕгъджын ӕмӕ мӕ зарджытӕй мын кӕцыдӕр вохсдӕр у, кӕсӕджы цъусдӕр уарзын. Алкӕцы дӕр мын джохсы йӕхи бынат. Ӕндӕр хуызӕн ӕнкъарӕнтимӕ фыстон алкӕцы зарӕг дӕр. Ӕмӕ мын алкӕцы дӕр у йӕхи ӕрдыгонау ӕввахсдӕр. Бузныг. Гӕджиты Лера, зӕгъ-ма нын, ӕввахс рӕстӕджы цы зарӕг фыссыс, уый тыххӕй. Хъуамӕ мын рацӕуа зарӕг, Уыджени фыст уырыссаг дыууӕ ӕвзагыл, уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзагыл. Уыджени ис сӕрдыл, хъыгагӕн мӕнӕ абон сӕрды адӕмӕн цы проблемӕтӕ ис, уый тыххӕй. Бузныг. Туаты Лера, фылдӕр цӕуыл уарзыс зарын? Иу хатт ма зӕгъджын фылдӕр уый размӕ дӕр ӕй загътон, мӕ зарджытӕ фылдӕр сты лирикон. Ӕмӕ фылдӕр мын сты уарзондзинадыл. Бузныг. Уанеты Къамилла, фыццаг хатт сценӕмӕ куы рахызтӕ, дын цы ӕнкъарӕнтӕ уыд? Мӕ зӕрдыл лӕууы абон дӕр. Хъуыдыйӕ кӕнын сас мыл ссыдис. Фараст аз мыл ссыдис. Мӕ хъуыды кӕнын, мӕ концерт уыдис администрационный залы. Хъуыдыйӕ кӕнын абон дӕр. Ӕмӕ уыйас тыхстӕн уыйас. Ӕмӕ гыццыл сывӕллон уыдтӕн, фараст аз мыл ссыди, мӕ-иу закулисӕм расыбос кодтон тагъд, уый ма зонгӕ, ӕмӕ зарӕг тынг хорз зыдтон, уыйас хаттӕй зарыдтӕн, уыйас хаттӕй репетици кодтон, мӕ-иу мӕ ныхӕстӕ рох кодтой. Расыбос ӕй кодтон, мӕ хъуыды кодтон, куыд райдауа мӕ зарӕг, стеджы цы ныхас ис, стӕй сазарон. Фӕлӕ куы рахызтӕн, уӕд абоны онг дӕр мын афтӕ у, куы рахизын, уӕд йӕхӕдӕг сӕмбӕлд алцыдӕр. Бузныг. Саулохты Давид, дӕ уарзон ирон зарӕг. Мӕ уарзон ирон зарӕг афтӕ зӕгъджын ӕмӕ абоны бон кусын ӕз президентон хоры ӕмӕ бирӕ ирон зарджытӕ нӕнджи, шы героическийтӕ, шы шуточникӕй фӕхонын байдайы ахӕм зарджытӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ зын мын у равзарын мӕ уарзон ирон зарӕг. Алкӕцы дӕр мын джи йӕхи рдыгонау ввахс у. Бузныг. Цы зарджытӕ дын ӕнцондӕр ӕххӕстгӕнӕн у классикон ӕви эстрадон? Мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕцӕн дӕр джи йӕхи зынзинӕдтӕм. Зӕгъзӕн афтӕ, нӕуи классикон у бирӕ зындӕр. Иу хатт ма мӕнӕ уый размӕ дӕр ӕй загътон, хъуыды кодтон классический эдмӕ бацӕуын, либо эстрадонмӕ. Зӕгъзӕн афтӕ ӕмӕ классикон бирӕ зындӕр у. Уым фылдӕр кусы диафрагма сфӕхонын байдайын ӕви улӕфт дӕр джы бирӕ хъӕуы. Эстрадныйӕн дын ӕххуыс кӕны куыд музыка. Дӕ бон ӕмӕ музыкӕйӕн ӕндӕрхуызонӕй дӕр азарай. Эстрадон уый тыххӕй у хорз ӕмӕ йӕ рӕсугъддзинад дӕр уый тыххӕй у. Классиконӕй та зӕгъджын афтӕ ӕмӕ бирӕ рӕсугъддӕр у. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй бирӕ хатт зарыдтӕн. Эстрадон ахуыр кодтон, фӕлӕ классикон дӕр зарыдтӕн ӕмӕ тынг хорз опыт у ӕви ӕмӕ бирӕ рӕсугъддӕр у, мӕ бирӕ зындӕр. Бузныг. Беценты Барсӕг, дӕ мад республикӕ у зынгӕ тренер рог атлетикӕйӕ. Ды цӕмӕннӕ равзӕрстай спорты фӕндаг? Йеден мӕнӕ куыд фембӕлон сывӕллӕттӕн, уӕлдайдӕр та скъоладзаутӕн. Фылдӕр хъуыды кӕнын байдайынц, хъуамӕ суон зынгӕ футболист, либо зынгӕ спортсмен. Мӕнӕн бирӕ хатт нӕ мын уыди гыццылӕй уыцы хъуыды никуы. Мӕ мад дӕр-иу мын никуы нӕ зӕрдта легкий атлетикомӕ, тыххӕй мӕ никуы нӕ кодта. Мӕхӕдӕг-иу бирӕ хатт уыдтӕн гыццылӕй йемӕ куысты ӕмӕ никуы мӕ интерес кодтон. Гӕнӕн и мӕ мад дӕр ӕй фӕхатыди ӕмӕ нал мӕ уырыссагӕй зӕгъджын заставлят кодта уыцы спорты рдӕм кӕнын. Гыццылӕй мын тынг хъуыды уыди ерын дӕр мын и уыцы хъуыды ӕмӕ зынгӕ артист ӕмӕ музыкант суын. Бузныг. Дӕ ныййарджытӕ цы цӕстӕй кӕсынц зарӕггӕнӕджы професси кӕй равзӕрстай, уымӕн? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн мӕ дедушкойтӕ дӕр, мӕ дедушкойы хотӕ дӕр зарыдысты тынг. Гӕнӕн и уый тыххӕй мӕнмӕ дӕр рацыди, зӕгъӕн, афтӕ уыцы талант. Сысӕстӕй кӕсын, чи зӕгъдзӕн ӕмӕ споддержкомӕ кодтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, любой ныййарӕг дӕр йӕ сывӕллоны хъуыды разӕуджен ис. Бузныг. Дӕ дарддӕр сфӕлдыстадон фӕндтӕ та цӕимӕ баст сты? Куыд ӕй загътон, уый размӕ мӕ фӕндтӕ сты ӕмӕ дарддӕр зарджытӕ фыссон ӕмӕ Хуыцауы фӕрцы стыр сценӕтӕм ахизон. Солон концерттӕ нӕ фӕнды саразын? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы фӕнды, зарджытӕ мын куы ртымбыл концерты йӕ сюжет. Уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ сараздзӕн. Бузныг. Критикӕмӕ цы цӕстӕй кӕсыс? Критикой тыххӕй зӕгъдзӕн ӕз афтӕ, ӕмӕ йӕм кӕсын хорз цӕстӕй. Критикӕ зӕгъдзӕн уырыссагау у полезный. Артистӕн дӕр бирӕ баххуыс кӕнын байдауы. Уый тыххӕй мӕ куы ӕмӕ чидӕр критикӕ кӕны, уӕд артист дӕр тырны дарддӕр, цӕмӕй хорз дӕр суа, цӕмӕй ноджыдӕр размӕ цӕуа ӕмӕ йын рост уа. Цӕмӕй дарддӕр цӕуа ӕмӕ цы фӕндаг равзӕрста, ууыл ын ӕнтыстытӕ уа. Бузныг. Гӕзоты Аслан иуыл тынгдӕр сӕрбӕрзонд кӕмӕй дӕ кӕнӕ цӕмӕй дӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, алчидӕр, алкӕмӕн дӕр фыццаг бынатыл сты йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ йӕ бинонтӕ. Мӕнӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ, фӕлӕ уӕлдайдӕр мӕнӕн у мӕ хистӕр ӕфсымӕр. Уый у мӕнӕн пример. Любой зарӕг дӕр куы ныффыссын байдауын, уӕд ӕй алкӕмӕй фыццагдӕр аппарын байдауын ме фсымӕрмӕ. Ӕмӕ мын ӕй зӕгъын байдау, сыджайсун ӕмӕ джысы бафтауын. Бирӕ хатт алкӕсы музыкантӕн дӕр иусы проблемӕ ӕмӕ йӕ зарӕгмӕ постоянно куы хъуса, уӕд мӕнӕ уырыссагау куы фӕхонын байдауын, замыливается глаз, ӕмӕ джыздӕртӕ нал фехъусын байдауыс. Той бирӕ хатт критикӕ хъӕуы, цӕмӕй йӕ артист фӕхата ӕмӕ йӕ базона. Ӕмӕ ме фсымӕры тыххӕй та мӕ фӕнды ноджы зӕгъын, ӕмӕ абоны бон участвовать кӕны специальный военный операцийы. Ӕмӕ фӕнды мӕ зӕгъын, алкӕй хъӕбул дӕр, алкӕй ӕфсымӕр дӕр мӕ фыд дӕр сомбон срыздӕхой сӕ хӕдзӕрттӕм, уый амонд Хуыцау раттӕд. Бузныг. Гӕбӕраты Алан, дӕ зӕрдыл исты ахӕм амынд хистӕртӕй баззадис, кӕцӕй абон дӕр пайда кӕныс? Ой, баззадис. Куы фӕзӕгъын байдӕм хистӕртӕ, вот ныййарджытӕ, мӕ ныййарджытӕй. Дӕхи ӕгъдауджын ӕвдис адӕмы кары, ӕмӕ дыл мачи бахуда. Дӕ зарджытӕн дын аранжировкӕтӕ чи аразы? Мӕ зарджытӕн мын аранжировкӕ аразы фалӕрдыгон лӕппу, йӕ ном хуыйны Таха. Стыр бузныг ын уый тыххӕй. Фыццаг опыт мын ис йемӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, фал йӕ сомийы хуыздӕр звуковик у уый. Бузныг. Гӕбӕраты Александр, адӕймаджы дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр цы миниуджытӕ у? Адӕймагы сӕйрагдӕр у мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй йӕм уа адӕймагдзинад, честность ӕмӕ цӕмӕй уа преданный. Соми сӕйрагдӕр сты уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ. Бузныг. Дӕ зӕрдӕмӕ дӕхи мидӕг цы нӕ цӕуы? Зӕгъджын афтӕ, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕгӕр тынг фсӕрмыгӕнаг адӕймаг дӕн. Ӕмӕ куы фӕзӕгъын боночы мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр ӕгӕр ввахс исын. Мӕ уый тынг нӕ сӕ мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй мӕ характер афтӕ. Бузныг. Дӕ иуыл уарзондӕр бынат Ирыстоны? Ерын афтӕ зӕгъун ӕмӕ Ирыстоны кӕцыдӕр бынат фылдӕр уарзын, кӕцыдӕр цъусдӕр уарзын. Мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстоны цӕрджытӕн Ирыстон ӕнӕхъӕнӕй у адджын. Нӕ зӕгъджы афтӕ кӕсдӕр бынат адджындӕр у, кӕсдӕр цъусдӕр, уый гӕнӕн нӕй. Бузныг. Уанеты Яник, дӕ уарзондӕр ирон фыссӕг ӕмӕ уацмыс. Мӕ уарзондӕр ирон фыссӕг бирӕ сты. Уӕлдайдӕр зӕгъджын Хетӕгкаты Къоста. Уый тыххӕй мӕ йӕ стиль кӕй сфӕхонын, уый мӕм ӕввахс у, лирический фыссы фылдӕр уый дӕр. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр уый тыххӕй сӕ. Уацмыс та мӕнмӕ гӕсгӕ Хетӕгкаты Къостайӕн ӕнӕхай иуылдӕр ӕй мӕнмӕ гӕсгӕ зонынц. Куы йыл ахъуыды кӕной йӕ ныхӕстыл уыцы уацмысӕн, тынг глубокий у. Лолото Ацӕмӕз. Сослан, чысылӕй дын цы бӕллиц уыди? Уый размӕ дӕр та загътон, ӕндӕр мын иусы бӕллиц ницы нӕ баивта. Суон зындгонд музыкант ӕмӕ артист. Ӕмӕ дарддӕр мӕ къухсӕфтӕ кӕнджын. Бузныг. Хӕбӕлоты Станислав, дӕ ныййарджыты фӕдзӕхстӕй абоны онг дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы дарыс? Гыццылӕримӕ ахӕм хъомыл дӕн ӕмӕ ӕгъдауджындзинад, цӕмӕй уа уӕлдай митӕ, уӕлдайдӕр та лӕппуйӕн хъуамӕ ма уа. Ӕмӕ цӕмӕй Дӕ ныййарджыты сӕсгом ма чъизи кӕнай. Бузныг. Радзур ма мын, Зассеты мыггаг кӕцӕй рацыди? Ӕз ӕй куыд фехъуыстон мӕ фыдӕй, афтӕ Зассеты мыггаг рацыдис, уыдис ахӕм лӕг, Зассе хуындис. Ӕмӕ уырдыгӕй рацыди мыггаг Зассеев. Ралидзгӕ сты Къуайсайы комӕй, ралыгъдысты Вахтанамӕ. Бузныг. Ирон хӕринӕгтӕй фылдӕр цы уарзыс? Гъеныр мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕцы ирон адӕймагӕн дӕр йӕ уарзондӕр хӕринаг у хӕбизын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы цӕмӕндӕр. Бузныг. Дӕ уарзондӕр мем цы у? Мӕ уарзондӕр мем. Асфальт иронау куыд у? Дӕ уарзондӕр маркъо машинӕ цы у? Бирӕ сты, дыууӕ дынджы зӕгъджынӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр уыцы дыууӕйы ӕхсӕн спор кӕнын байдайы. BMW мӕ Мерседес. Бузныг. Дӕ мастӕн фаг кӕны цӕрынӕн. Ой, музыка фыссынӕн дӕр мын фаг кӕны даже. Ахуырдзаутӕн дӕ фӕндиӕгтӕ. Ахуырдзаутӕн мӕ фӕнды зӕгъын ӕви ӕмӕ фыццагдӕр сӕ ныййарджытӕм хъусой. Мӕ мын кӕд исты бӕллицтӕ исы, алы хатт дӕр сӕм ссыд, ӕмӕ ма сӕм ма тӕрсут. Сӕрды зынзидӕттӕ ӕрвӕйын байдауы. Цъусдӕр уынджы сымахӕн, фӕлӕ нӕ зынзинадӕй сфӕхонын байдауын опыт нӕ райсджынӕн. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын ӕви сымахӕн ӕмӕ ма сӕмӕй ма тӕрсут, ӕмӕ уӕ бӕллицтӕм ссыд. Сослан, ацы фембӕлд дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ куыд ацыди? Мӕнмӕ гӕсгӕ ацыди тынг хорз, стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын сымахӕн, кӕй мӕ фӕхуыдтат уӕлӕвӕрдмӕ. Сывӕллӕттимӕ тынг ӕнцон у дзурын, уӕлдайдӕр та тынг ахсджиаг вопростӕ сӕ интерес кӕны ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ сомбон хорз специалисттӕ рацӕуа. Фарстатӕй кӕцытӕ фӕхицӕн кӕнис? Иуыл цымыдисондӕр дын кӕдон уыдысты? Мӕнмӕ гӕсгӕ музыкайы тыххӕй кӕй мӕ фарстой, шы зарӕг дам дын хъуамӕ рацӕуа, ӕви шы зарджытӕ дам фылдӕр уарзыс, уыдон. Куы ма дӕ фӕхонӕм, уӕд ма нӕм ӕрбацӕудзынӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стыр бузныг ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дын уа стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ цыдӕриддӕр сфӕнд кодтой, уыдон дӕ къухы бафтой. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Абон ын цы уынаффӕтӕ бакодта Сослан? Сослан нын бирӕ уынаффӕтӕ бакодта. Зарджытӕ хъуамӕ уарзӕм ирон зарджытӕм. Ныййарджытӕм дӕр хъуамӕ хъусат. Алена, фембӕлдтӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыдис? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фӕндзӕм ӕмӕ ногӕй афтӕ бацӕуын. Ацы фембӕлдӕй дӕхицӕн цы райстай? Тынг хорз, хъуамӕ дӕхи уарзай, зарджытӕ хъуамӕ уарзай. Абоны фембӕлдӕй дӕхицӕн цы райстай, мӕ лӕппу? Кӕка дӕ мадӕлон ӕвзаг уарзын. Ӕгъдауджын хъуамӕ уай, ӕмӕ мад ма фӕдӕм хъуамӕ худинаг кӕнай. Саулохты Давид. Да. Никуы ницы ӕмбӕрстон. Дӕ зарджыты Ма тыхс, нормально. Ӕндӕр гӕнӕн ис нӕ характер.